silibone ilifu esingazange salibona. Kuzixesha loba kuvela ilifu esingazange silibone. Kodwa into engacebisa yona, khangela uhlobo lwakho. Ungahambi nabo bonke. Khangela uhlobo lwakho. Birds of the same feathers flock together. Khangela uhlobo lwakho. Hayi bonke ababizelwa ngakwabanye bakhona uzoyiphula down lento yakho. Kodwa lixesha lokuthi ukhangela uhlobo lwakho, because uhlobo lwakho lukusa to your destination. I-destination yakho kukuthi ubonane nongasangabona uJehova wemikhosi. Namanje ubhinqa inyaniso esinqeni sakhe. UnguJehova angazange walivukela izwi lakhe, ulibekela ngenhla kuye. Ayikho into ayenzayo engayithabatha ngezwini lakhe. Hallelujah. Lixesha lokuthi noba sikwehlela izinto bizokhuthaza. Lalelani bangcwele, bize nakulo sediniwe, uyakhathaleka endleleni. Lithi iBhayibhile nabasendulo bathi nxa bekhathala endleleni basuke badla, basela, badlala ngenxa yobuthi bendlela. Akusosikhathi sobubahleke, kodwa sisikhathi sokuthi silolane elithandweni lenkosi. Ngicela njikeze ispeaker. Lixesha loba silolane elithandweni lenkosi. Angizazi izinto ezikwehlelayo, ungenzeka noma nje sikhona siyakudumela, but izokuxelela maybe akusekho direction endleleni yakho, kodwa usabambelele. Zithe zakhona nento ezithi usahleli na ekubambeleleni kulo Thixo. Mamelane bangcwele, asihambi naye ngoba kumnandi. Sometimes sihamba naye imimoya iphusha, sihamba naye umbandezi wendlela ongayihambi indlela esihambayo, eyibandezana ukuthi singayihambi. Njengoba sihamba sihlela abantu, sinethemba elabonwa ngabasendulo. Elithi iBhayibhile balibheke selaphuma obala. Ibona elithemba, ithemba elihle lenkosi. Ungenzeka izinto zikuthumele kakhulu, but senzoxelela ngizazi nami kunezinto endizifunde endleleni, ngoba xa sihamba nenkosi ezinye izinto zimele ukuthi zibe nzima ukuze sifunde. Xa ufunda sometimes awufundi into zimnandi. Ukuhamba noThixo zingaqashumayela kuwe, zithembise ngezulu lomhlaba, zithembise ngento eziphathekayo. Kanti uzawuthi wena xa uqala uyibamba le nto ungene entlango, kodwa into engabalulekile ungangeni wedwa entlango. Abahlakaniphile xa beyingena intlango bakhangele kufanele bangene naye, bathi xa bengena naye bangene naye lwebeqabele emagxeni. Azathi ajike isimo sentlango singabiyo le nto. Ithi xa befikile abantu kuye benze bakhalaze. Angizazi isimo esike samfikela uDavide, ngoba lixesha lokuthi bazidumele. Ngelixesha izinto zimbi, xa zimbi izinto, uSathana ufuna uqaleqalela ubhala into right, uyicimele i-right uzobhala into wrong. Lixesha lokuthi xa zidumele izinto uba nethemba uSathana lokuthi le nto yokumkholisa uThixo namhlanje siyambhedela. For weeks simbhedela, uyaxoka uzawusuka. Ayikho into eke yahlupha uSathana ngoba athi afe uJesu. Wayengamfuni afe esiphambanweni engonanga. Eyona nto yamhlupha kakhulu ukuthi ade angoni kodwa bheke ekufeni. Eyona nto yamhluphayo kuba afe kungekho gama libi athe walikhupha eliya kuyise.
liyazolo izulu sometimes. Amalibuzo Adam lathi xa sona lazola izulu, lathi xa lizola izulu yaphela iprogram kaThixo ebekade yenza. Yathi xa iphela iprogram kaThixo wazola uThixo, zazola izidalwa zonke. Kwathi kwake emazulwini lazila izulu, lizilele ukuthi umuntu esimenzile ushile. Lathi xa lizile izulu kwathi kwaka yahlala umyalezo othi ushile umuntu ebesimenzile. Haleluya. Labe lizulu zolile izulu la program yohanjelwa kwakhe, because ngexesha bengekoni ebekwiposition, ngoba wonke umuntu othi xa esona kuThixo uphuma kwiposition. Into ezolise izulu kukuthi uThixo benkade nsiya kodwa umkile. Ngeke bendisakwazi ukuya kwakhona, bendingumntu ebekade visita because bendimazi apha khona. Kodwa ngoku ngoba umkile lithi phela wazola. Kwathi kwake emazulwini umkhosi wonke wamazulu wasila, uzilela umka komuntu kuThixo. Ngoba ezinye izinto azenzeka kuwe azenzeka kuThixo engekho. Akwenzeka izinto ezibhedayo lixesha loba izulu liyaphakama likwethembe. Haleluya. Lingalikwethemba athi uJehova ndiyakwethemba, ndiyakwazi, ndiyakwethemba, uzawudlula, ndiyakunshiya, akekho enjengaye. Kwisho izulu lisethemba wena. Njembe izulu lathembe uYobi, lathemba uYobi lamthemba kuSathane. uSathane ezawulinga hayi ngoba ebethandwa, lo wayezawulinga wayengathandwa, kodwa wayezawulingwa wayethandwa, lo wayezawulingwa wayethenjwa. Sometimes izinto ezibahlelayo ngoba fika izolo, lalela ento zehlela wena kade zehlela abaninzi. Anzazi ngizothetha naba ezinto zehla kuwe kade zehla kwabaninzi. Abanye zehla zisehla babhudi step babheke emangcwabeni. Zithehla zehla babhudi step babheke emangcwabeni sebemkhulula uThixo. Ungayikhululi le ngubo, akukho lulu uyifumana le ngubo ungavumi uyikhulule. Ungawavumela amadimoni akhulule le ngubo, ungamvumeli uPeto akhulule le ngubo, ungamvumeli noba selezitolo uPeto azokhulula le ngubo. Ayongubo ikhululwayo lena, ubanga bukhululwe le ngubo uzoba naked inene. Once wakhululwa le ngubo ayikho into eyawuzayiphinde ikufuthumeze. Akukho ngubo eyayithatha iposition ngaphandle kwengubo ubuyinqabile. Ingubo yamandla lena ayifani nengubo ezethiwa ngumuntu, ingubo enomahluko. Ukhangela zonke izinto okhe wazenza, ungasifanisi nento kaThixo. uThixo bahlukile bangcwele. uDavide ethetha ngayo athi ngahlala ndiyibona inkosi ingasike kunene kwami ngaphambi kwamehlo abo ukuze ngingashukunyiswa. Embonga waphuma naye uMosi athetha ngayo athi uYehova exelela ibandla, athi uYehova uvele kwintaba yeSinayi. Umi phezu kwabo ke laa xesha baxelela uxelela izihlwele zonke uthi uYehova wavela eSinayi. Haleluya. Wathi avela eSinayi waphuma kwintaba zakwesehire at the same time uthi wabengezela kwintaba zePharani. Uthi waphuma kwishumi lamawaka engcwele wabengezela akajongeka ekukubiza konke. uJehova lo, uJehova lo. Sivile nabasifazana ngoba one naba babiziwe. Ithi phela wathatha uDibora naye phuphu. Uthi Yehova ephumeni kwakho kwasehire, ekunyalaseni kwakho uvele emhlabeni wakwa-Edomu. Uthi lanyika imihlabathi lavuza nalo izulu. Athi ewe amafu aphuza amanzi. Uthi zazamanzi
abavumeli bayikhulule le nto kuyo. Le nto inamandla iyaphila le. Ingubo engekhoyo engeke uzuyifumane nakwibishop. Le ngubo yingubo that you cannot replace, because ingubo yamandla kaThixo. That is why ithi iBhayibheli kafumanisa uthe wabubona ubuze bakhe maybe bekade kagodola, but once kuthe kakusuka ingubo yozuko kaThixo waqala bagodola. Wathi ukuthi kathatha amaqhabi omkhiwane azawuthatha iposition yethu ibincikiswe nguThixo. Lalela into incikiswe nguThixo ikaThixo. Le ngubo yekaThixo eyekaThixo, ingubo ayinamindlwe yomuntu, ayinama-fingerprints womuntu, because ekaThixo ababuza le ngubo ngoba siyibone le ngubo incitshwe nguJesu. Lithi iBhayibheli basithatha zonke basihluba, kodwa bafika kwingubo yokugcina abathi xa beyijonga basibona ingubo ukuthi ezi zidiza ime ngabantu, kodwa lena siyazi. Le ngubo makayazanga yingubo lithi iBhayibheli yayingenamthungo, meaning ngake ingubo yayingenziwanga ngezandla zomuntu, ingubo yayikhula naye. Yaba khona le ngubo kuye kudala, yathi mekhula le ngubo yayikhula ikhona, yayikhula okwayo. Kwangeyo ngubo yesize ethile, because yayingubo enomahluko. iBhayibheli lithi emveni koko ngoba bathi bejonga abantu babehlakaniphile lapho, babezazi into zabantu, bathi bejonga babona ukuthi le ngubo ayifani nezinye ingubo. Ingubo lena ene-miracle esikayazi. That is why lithi iBhayibheli bathi beyithabatha benza amaqashiso, because yayingeyo ngubo inesandla somuntu, yayingubo kaJehova. Kodwa ngoba izinto kwafanele ukuthi zihlakazeke, ngoba uThixo xa ebelanda ubomi abaphilayo kwafuneka kulanda ubomi ngakokufa. Wayengenawulanda bomi uThixo ngobomi, kwakuyaba yilahleko le. Kodwa xa kwafuneka kulanda ubomi kwafuneka kulandwe ubomi ngokufa. Kwakufuneka ubomi kulandwe ngokufa, kufa bemunye umuntu ukuze kuphiliswe abaninzi. Mamelani bangcwele, lo Thixo simbambileyo akuna mistake, akunaphutha. Vumela uba li-esile, noba li-esile livaka buhlungu kanjani, mvumela aqabele, ngoba emveni kokuba eqabele lindela i-positive results. Ngeke aze aqabela kushiwo njalo. Na ungamthatha umenzo wakho akubie umhlenge. Alekani bangcwele, le ndibani iyathanda.